Иштта хьабохуш ду, мусор. ТӀе нах дерш суна буьйса. Церан баха муха хилла хаьа, уьш муха хилла хаьа. Баха уьш дӀабевлла. ХӀунца вай диссина. Цхьаболуш уьш гуш хилла ца хаьа, цхьаболуш дагабоху. ХӀунца оха сахьа гуьйхьа таханлерчу дийнахь вайн эвлаварш цара хилла, Ӏилма долуш мила ву, хьалха ваьлла ваха мила ву. Цхьа саг хьавеша сан къамел дан, цунна дуьхьал веттар къамел дан мила ву. Цхьа харц ваьхьаш саг хьавеша ваьш ца хилла, накъост топ, шаба делахь. Хьуна кхола гӀерта, хьуна победа яккха аьлла, дуьхьал вара мила ву. Иза хаа хууш вай бух беш дика хила везар вай. Дика хила везар. Вай вохо лайхунца марха досуш хенахь арабовлуш, муццан дан десар оцу хенахь. Оха Дела суьран Маккара дена, оха Дела суьран вархӀ хьахийна. Оцу вешан да, муммаца Мухьаммад десар иза база. Эл дийкина вайса муммай болу. Оцу кӀанташ хӀун болу хаьа, кхерса бепиг хилар. Демадина хьийна бепиг. Хьийна бепиг. Хьуна ма девза, девза хьийна бепиг муха ду. Аса хьан-хьан даха дац аса. Кхерсиг бепиг хилар вайса. Кхерсиг ма болу тхо. Э бепиг йома хьайдешна, тхаьш буздеш беар тхо. ХӀунда аьлча жима букъ везачу бепиг чу шетас. Дийна хьан хилла со куьйгаш кхийдош? А? КӀега долуш дийна хьан хилла со куьйгаш кхийдош? Куьйгаш кхийдош ца суна, э бепиг дац цхьана. Э, ара, ара, иштта сан дара бепиг, каг даш дац аса. Э, сабан ма са кепаш муй хьожо, а тайпана аса. Э, элбиг, ара, ара, э бепиг шетас. А, не, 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 не. Это дело другое. А, вот, другой день. Другой день. Другой день. Бепиг дезарас хенахь, год раз, бепиг саг тоса, весар, весар, хилла. Марда дина, марда. Жуьлка йолуш дац аса, бепиг хьурмат долуш аса. Ва хӀума бегаш батам бу. Кху бохуш дерг хӀун ду солчуна бакъ метталц. Со ша дош аьлла, вайн дайша олуш ма ду. Хьалха хьажаме ког ма бах, тӀе хьажаме дош ма алуш. Нах берш вайша санна ма бац, хьекъал долуш забар ховш. Хилла-кх нах иштта. Дика берш хилла, вон берш хилла. Дала декъал балла-кх уьш. Ши дам ши хьара даьлча, цхьа хьара, цхьа дам лора. Зонах чу дудар да хилар бе, нана ца кес, шура вара, да ца яра. Сигар йода, сигар бепиг тоха хьара ма досуш. Ас тухен дарет ма досуш. Энтар ахьар дахьар тӀе. Аллах, вай Сибрех бала элиш. Хуцен элиш. Хуцен лахара, маж дус лаха меттери. Ваш вайиш, ваш вайиш, ош вайиш, рос хьавала. Сигана, да, хьалха дин хахина.